Epi, li bien fasil pou enn moun kapav tande parle de enn bagay, ou pa konn ki sa pou dir de li, ou pa konn tet li, ou pa konn pie, ou pa konn devan, ou pa konn deryer. Donk, li fasil, nou te pou koumanse parle de Sintespri. E tel moun yo kone sa yo rele Sintespri a. Ane sa, nou koumanse reponn enn lot kestion ki zafer Sintespri a. Nou pe poze enn kestion ki dir, eski Sintespri a se enn moun oubien eski Sintespri a se enn fors? Parski gen moun ki dir Sintespri a se enn moun, gen lot moun ki dir Sintespri a se enn fors. Donk, ou pa kone sa pou kwe, sa pou panse. Nou te koumanse reponn kestion sa, semenn sa ki sot pase la. Epi, pandan nou touzour ape reflesi sou zafer Sintespri, nou al kontign parle de zev li, zev li. Sa li fer ki bon. Moun yo rele Sintespri a, ki job li, ki travay li. Nou abitie a gran ler, depi gran ler pase sou ou, mem si ou poko bien, mem si ou poko konekte pa. E tou se moun ki pou veye gran ler, ler gro gran ler pase dan mal la, pou kone. Ler ti gran ler piti pase dan mal la, pou kone. Parski gro gran ler vole gro larzan, ti gran ler vole ti bagay piti. Bon, nou ape reflesi sou travay Sintespri, moun yo rele Sintespri a. Epi an mem tan tou, nou trouve pale dan Efezien sapit 6 de set zam ke Bondie mande pou enn solda mete sou li, set zam Bondie mande pou enn moun ki konverti mete sou li, epi premie zam nan, li rele laverite. Mo reflesi sou bagay sa yo a, epi mo tonbe dan Zan sapit 7. Semenn li pran Bib ou pou mwa, souple. Donk, ler pran Bib ou pou mwa, mo pa fer pal deza, me ou met pran Bib ou kanmem. Twa moun sa yo, louvri Bib yo dan Zan 7. Tout lot moun met louvri, wi, me mo pa bizin twa moun sa yo pou louvri Bib yo dan Zan sapit 16. E ki sa nou pral pale? Nou pral pale de Sintespri. E ki sa nou pral pale? Nou pral pale de set zam yo ke Bondie mande pou nou mete sou nou an. Mo pral pale nou de yonn sel. Mo pa pale de tout, mem lon, mem pa plonze nou an tout, me mo pral pale de yonn sel. Zan sapit 16. Nou pral fer enn lektir, epi andan lektir la, pandan nou fer lektir la, mo donn nou explikasion pou bagay ki ap fet la, epi pou nou wè kisa nou vinn dir zordi a konsernan laverite. Kisa nou vinn dir zordi a konsernan Sintespri. Nou pare? Zan 16. Ok, nou pare, semenn li nou koumanse pou nou. Nou selman tann moun yo, yo poko rive. Zan 16. Semenn li nou koumanse pou nou avek verse, yo la, yo la, yo la. Semenn li nou koumanse pou nou avek verse premie a, epi kote nou dwe kanpe, nou kanpe. Answit, ya. Pa dekouraze, me sa arive. Mo dir nou sa, pou nou pa dekouraze, me sa arive. Deor sinagog. Li mete nou deor dan sinagog yo. Nou les. Ok. Apre tou sa, parski yo pa konn ni Papa, ni Papa, ni Papa, ni mwa mem. Ni mwa mem. Me mo dir zot sa, se pou ler ler la va arive pou zot fer sa, pou pa sonze mo te dir zot sa. Mersi. Mo dir sa pou nou, pou kounie a, nou pa bizin moun pou li ti morso la, res la pou nou. Me an atandan, me sa pandan mwa mem kap de nou, nou chita, finn ta dir nou, finn ta dir nou konbien fwa mo li pasaz la, epi li finn pa janm pran nanye ladan. Epi mo tourn ladan ankor, mo tourn ladan ankor, mo tourn ladan ankor. Apre sa, yonn fwa mo tourne, epi se koumsi tout port la ouvri net. Bon, dimoun, dimoun la pou konn abitye, wi, pou li pou ale ladan, pa konpran. Touzour ladan, touzour ladan, epi lor kou ladan, epi Bondie sanble kouma la, epi li oublie, li oublie. Mem parey lor tele la, ou pa pe war nanye ladan, ou pa konn ki pase la, ou pa konn sa ki pase, epi mem parey lor tele, mem li, li oublie, ou wè ladan. Deziem bagay mwen wè, mwen wè ke li di, mwen dir nou sa pou nou pa dekouraze, ler sa rive, li a met nou deor dan sinagog yo. Gen de bagay ki fer divizion dan legliz, de bagay ki fer divizion dan legliz, divizion dan legliz, ler ou mem ou pran desizion, ou dir koumsa, li pa pou rete anba koumsa, epi mo al fer legliz. Pa sa konpli. Me gen enn lot divizion osi, ler finn form fer pa renmen, epi ou met kote, ou met kote. E kouma fo fer di Bondie, li, li pa sa la. Kouma pou nou, nou bizin Bondie. Donk, si nou kone bagay yo rele protestan, kouma moun yo rele protestan, kouma yo fer rele protestan? Ane pase anwo, nou te konn pale de sa, ane sa, nou pa pale ankor. Kouma legliz la, legliz metodis, legliz advantis, tou legliz la, kote yo sorti, yo? Eben, anpil nan yo, san fon sa legliz katolik te ye, epi kounya, legliz katolik konpran, ler la bon bagay, ni ki bon, ni ki pa bon, fer ou kwe. Epi kounya, gen yonn nan misie la, son per te, wi, pa moun devan non, son per te. Epi li mem, bagay yo fer pou depi lontan, epi ler la, li di, epi misie, eski pa moun yo kwe yon bagay? Jan li la, se pa koumsa mwen, epi li mem, li la, se pa koumsa mwen, me kom yo te di nou, se koumsa pou nou di, nou di. Zezi, bon, e misie, e piske nou pa pale jan Bib la pale la, fo nou pa pale, si ou wè, louvri la pou nou nan ler sa, nan la. Zezi, bon, antouka, li pa kone, me mwen, li pa ka kontinie preche san pa wè. Zezi di, ou wè, tout se kouzin yo la. Zezi, misie, mo dir sa pou nou, pa konn si nou touye moun non, me mwen, kounya ler kanpe pou preche, san mwen, se pa mal. Se pa mal. Bon, misie pa fer lanmwa non, li kanpe kanmem pou preche. Apre, yon zour, misie vinn preche, yo vinn dan reynion, yo di, wè, apartir de zordi, nou ekominie sa. Ekominie, ekominie. Epi yo, wi, wi, wi. Ou konn koman li fer sa? Martin, an pret katolik, li te, se parmi yo te, dan mitan yo te ye, me san ou kone, ou konpran, a preche, a preche, a preche. Tout moun a preche, me pep la pa gagn Bib nan me yo pou zis kounya. Bon, sa bel, ale dan legliz katolik pou wè. Ler per a di, "Obi nou, obi nou." Epi pou wè, pou wè si tout moun gagn Bib nan me yo, pou yo wè si pou ki lot moun pou wè. Non, se per a vinn bor sa li vle a, an latin, an kreol, ninport jan la ou la, ou pa gagn Bib nan, ou pa konn kote li sorti avek ou Bib. Bon, se koumsa li ye, yo pa fer yo abitie avek li, ler yo di yon bagay, yo vle wè, me yo pa vle wè kote li ye. Kounya pep sa, ki mande li mem, li di, bon, preche san wè, san pa kwè, bon, moun yo wè. Misie, nou tou fer sa legliz la. Kounya, piske misie ti la fer kanmem, yo ekskominie. Kote yo ekskominie la, gen deza, gen de trwa moun ki te deza pare mem bagay la. So moun yo t ap tann ki pou devan. Epi ler li pale la, misie koumans ap fer reynion lakay li, epi tout moun gen Bib nan, li ap cherche li koman bagay la ye. Pou nou ki la, nou te kone koman bagay la ye. Li di nou kek ti moso nan koman bagay la ye. Ler ou fer peche dan tan lontan, pa te bizin mande Bondie pardon. Non, pa bizin mande Bondie pardon. Dan larzan ou sot vole a, kote ou sot vini pou aste peche, pou aste pardon peche la. Se sa yo rele indilzans. Me sa ankor, tande, ler lari fom bien, apre nou ti pale de li ankor. Kounya pou nou retounen nan kote a, se yon sel mo sa, wi, pou li, pou li, mwen di ou, pou ki dwa nou legliz la bien prop, epi sef legliz la, li dwa deside, epi pou ki sa, paske ou pa vle mache nan gouvernman yo mem, ya. Yo ke mande ou deor, e ler yo met ou deor, kounya, ou oblize servi Bondie. Donk, gen de fason yon moun sorti dan legliz. Moun la dwa deside li mem li sort dan legliz la, me koumsa tou, li dwa otorize yo ki mete lom deor. Nou kontinie. Deziem verse a, se verse 2 a, li mem li di, se moun ki konn ap poze kestion, eski lemonn yo rele mizilman yo, li ena pei la, marse touye dimoun la, ekoute yo ki se moun levanzil yo ye, pou kisa, sa yo gagne ki fer marse touye moun, bon, pou sa, kouma yo fer sa bagay? Segner, verse 2 a di sa. Sa Lesegner di, ya mete nou deor dan sinagog yo, yon ler moun ki touye nou yo va mete dan tet yo, se servis ya pou rann Bondie ler yo fer sa. Moun ki marse touye moun, kouma oumem ou rele, ou rele kriminel, pa vre? E pourtan, konpran moun ki marse touye moun, se ou ki we se kriminel yo, yo ye. Me yo mem, se sa, pa vre, yo kone se Bondie avan sa, yo mem pa Bondie, yo ya marse, yo mem moun ki pa Bondie. Yo mem ya marse, elimine. E kan si ou vle, mem si ou pa le moun sa yo mal, ou mem tou lor lapriyer, fer sa. Mem moun ki reme so 35 yo, ki reme so 35 yo, se la pa se souple, pou sa ton moun koumans mal deor la. Ki priyer ou fer pou li? Ki priyer ou fer pou li, souple? Tou se moun ki reme so 101, so 101, so 37, so, se pa 37, non, so 37, se ki la, so seri de priyer, moun la, yo la, dan lavi koumsa, se moun ki te di Bondie, se pou moun pa bon mal, tou le ka. E nou mem tou, nou koumanse, kan yon moun koumanse, nou selman depi, se pa la, nou di se pou selman ki la viv dan pei la, tou pei dan lot, bon, se koumsa, wi, relizion sa, relizion, we, kounie a ka pase bay problem nan, toupartou yo ye, e pou pase dan lekol moun sa yo a, e pou pase dan legliz moun sa yo a, e pou pase dan lekol mizilman sa yo. E sa yo moun, depi yon moun pa vle servi Bondie, se touye, e lor touye moun sa, Bondie pa pou la. Se sa ki fer depi yo piti, yo dakor pou mete bonm andan nou, yo touye lot, pou sa, paske se koumsa pou yo rann Bondie servis, e pi nou konpran sa mal. Se pa dan yo selman sa sorti, non, dan ki moun sa sorti tou. Mem lapot Pol sa sorti. Me lapot Pol limem te dan legliz pa li, li te dan sinagog pa li, epi yon moun ki te bon konverti, sa kan nou vle. Avan li mor, e ler tou yo later, sa i konn se fer yon aliman, se netwaye, la netwaye, ou konpran, move tet ki dan legliz la, moun ki pa vle servi Bondie dan yo, dan yo sa tou, wi. Me Zezi kanpe, li di bagay la avan mem bagay la rive, li di gen ler, gen moun ka pran li dan kout yo, li a panse, e yon priyer, li a bay, li a fer bon, se Bondie a rann servis, li a rann servis. Ann ale dan verse swivan, nou kit verse 4 la, kounie a kontinie pou mwa dan verse 4 e 5, avan pran 5. Sa ve dir, mwa pa di, mwa pa di non. Rete la avek nou. Mem la avek nou, gen bagay pa bizin di nou. Me ler ma pou ale, ma pe di nou li. Ou pa zwenn mwa ki te voye mwa. Donk, pa mande kote nou pou ale. E nou kase. Ma di nou laverite, li pli bon pou nou si ma ale. Lape nou avek. Li ti res la pou mwa, me ler ma ale. Ok, mersi. Kontign kanpe la, kontign kanpe la. Se ler a pase sou nou la ki pou we, nou preske bagay koumsa. Annou pran verse sa, ki sa verse a di, me ma di nou laverite. Ki laverite? Li pli bon pou nou si ma ale. Paske ler Zezi te di misie la pou ale, sa se pa misie yo. Yo di, yo di, misie, koute, nou avek nou, pa ale, epi mwa ale. Li ete avek nou, pa ale, pa ale. Epi ki sa Zezi di? Li pli bon pou nou si ma ale. Misie yo te we, li pa tro bon si Zezi limem li we, li pli bon si ma ale. E pou kisa si ma ale li pli bon? Paske si ma pa ale, moun ki vinn pou vinn ankouraz nou an, li pa ka. Sak fwa ou moun vle servi Bondie, fo ou partaze vremem anpil ki pou. Sa va nou, amen. Amen. Sak fwa ou moun vle servi Bondie, fo ou bon bagay pou te atase a li ki pou, paske si bagay sa pa, si bagay la ki pou ale a kek fwa, se bon bagay ki mal, non, se bon peche selman. Se son bagay ou te tro, ou te tro atase, ou te tro kole sou li. Bon bagay la, ale pou lot la. Me nou mem, se la ki sa nou pi for. Nou we sa ki ale a, nou pa bon, nou we sa ki vini, nou sa ki vini, Zezi di, si ma ale, moun ki pou ankouraze nou an, li pa ka. Me ler ma ale, ma voye l. Annou pran verse swivan. Ler Sintespri vini, sa li va fer? Tou moun, li pou mwa, verse 8, tou moun ansam. Limem, ler la vini, la montre nou, la montre pou lemonn yo, dan yo ena lerer, sou kestion peche, sou kestion sa ki drwat devan. paster Bonkote, li pa mem dakor pou Sintespri vinn fer travay sa. Sa kapav pase, ler enn moun ap fer enn bagay ki mal, ler enn moun dan lerer, epi li pa konn sa. Sa kapav pase, ler enn moun ap fer enn bagay ki mal, epi li konn sa. Ki diferans ki ena ant de moun yo? Ki diferans ki ena ant sa ki konn dan lerer, avek sa ki konn pa dan lerer? Sa kapav pase de moun sa yo. Kies ki kapav gagn sans pou li sove? Hein? Ou di sa pa kone la, sa pa kone la, pa gagn sans pou li sove, non, parski lefet ki li pa kone dan lerer, li pa zame vinn mande pardon, e li pese pa. Lemoun ki kone dan lerer, seki kapav pase, li ap mande pardon, e ler ou mande pardon, Bondie pa. Ki moun ou panse ki vinn konverti? Tout moun dan lari ap fer sa. Apre, tout moun dan lari net ap fer sa. E ki moun ki vinn konverti? Moun ki koumanse konpran ki pou fer, kone dwa fer. Lezie nou napa fer, li kone apel bien, bien bon. Eski la, li vinn konverti? Apel bon, apel bon. Apel bon. Li pa kite pou li, li pa kite pou li vinn konverti. Ki meyer bagay Sintespri a vinn ap montre moun yo dan lerer? Premierman, montre moun yo dan lerer sou kestion pese. Dezieman, sou kestion sa ki drwat devan Bondie. Sa pa vle dir ki bagay moun ap fer ki pa drwat devan Bondie. Bagay moun ap fer ki pa drwat devan Bondie. Me si enn moun ap fer bagay ki pa drwat devan Bondie, epi limem li kone sa lap fer a, li bon. Eski moun kapav sanz sa lap fer a fasil? Non, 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 non. Me ki ler moun pran desizion pou sanz enn bagay? Se ler li kone sa lap fer a pa bon. Donk, sa vle dir, se trwa kote Sintespri vle mwen mem avew kone lap fer erer. Premierman, dan zafer pese, dezieman, dan zafer sa ki drwat, trwazieman, dan zafer zizman bon, zizman bon. Ok, kounya, ler Adan e Ev ti pou al fer pese, ler Bondie te finn dir Adan e Ev koumsa, me fri defandi la, pa manze, pa manze. Si ou manze, me sa kapav arive ou, ou ap mouri. Ler Ev prive devan fri la, Satan vini, li vinn parl avek li, li dir, ou met manze, nanye pa. Sa vle dir, ou met fer sa ki mal, Bondie pa for, an, pa nanye kapav arive ou. E krwar si ou vle, sa kapav enn moun dan lemond, sa ki fer bagay a fer a. Si ou kapav pran tet yo, ou wè sa ki dan tet yo, ou kapav wè se exakteman sa ki dan tet yo. Mem sa Satan ki di Adan e Ev la, se sa ki dan tet yo. Li kone lap fer tou bagay sa yo, nanye pa pou li. Bien, li kone se te li dan li. Ah, non, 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 non. Ou wè, ou wè, ki li la, non, non, koumsi li ti kone ki ler lap mouri. Sa vle dir, li telman kone ki ler lap mouri, li kone lap mouri dan 3 zour, donk la, li fer sa lafer dan 2 zour, epi trwaziem zour la, lap mouri, li res la, la, wi. Eski lanmor Donk, se sa, lemalin mete dan tet Adan e Ev. Ou met manze fri la, nanye pa pou li, nanye pa pou arive. Sa vle dir, Bondie, ler Sintespri vini, Sintespri vini, ki sa Bondie Sintespri fer? Li fer moun nan kone. Pa gagn sa devan nou, si nou mete sa devan nou, mo dir nou verse a, kouma nou ava pale ladan. Nou ava lir lakay nou, dan Som 73, mo dir nou sa ki dan listwar. Se ki nou ete pou paster dan legliz Timote Chiki, paster, tande, bon, paster, paster legliz Timote Chiki. Paster, wi, paster, wi, Bondie. Alelouya. Beni swa Leternel. Lapli di pli, lapli atrape nou. Son paster ki prop, son paster ki sen, paster avek problem. Ler li manze, li pa manze ase. Tandis ke paster, wè moun yo ki dedan, ki pa ni dan beni swa Leternel, ni dan servite, li wè moun sa yo, yo manze. Epi paster, li pa, se pa moun ki paster, li, yo, li plis manze, li manze pa li, non? Donk sa, mo pa krwar ke mo ta monte koze a, nou travay dan Som 73, nou te lir le paster a, Azaf, se pa mwa ki fer koze so mwa la. Azaf, dakor, nou dakor? Epi kounya, kouma paster a gete, li wè moun deor yo, sanble yo bien, yo wè anform, kan yo touzour koumsa tou, li wè koumsa yo touzour bon fason. Ler li gete figir moun legliz yo, li wè figir moun legliz yo, sa la kouto, e tout moun te rekonnet. Ay, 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 ay. E tout lot, li osi, e li la pase, li wè moun sa yo. Seki pa kone, moun yo pe pentire, yo pentire. Li pa kone sa, parski son bagay li wè de lwin, yo konpran, li panse sa, li wè ape, sa, li wè ape sa. E pourtan, se manti moun dan lemond ki ou ava. Ki kontan ou, ou gagn deta. Wi, se lavre. Ou dekor, ou dekor. Dekor. Savedir, so fason yo fer pou yo trouv yo alez, me yo pa alez. Parski kan yo pou aprann, yo ta wè yo pa alez. Epi, bann paster ap gade, paster wè deor, li di bagay pa andan, li di bagay pa andan. Epi, koumadir ou sove, li paster. Ou di paster, li di, ou krwar pa sa. Ou di, kout chite, ale deor, depi matin. Kote se yo, Jean-Louis, avek nou, kom komanse. Kote se yo, paster, li, la, epi, pandan paster la pe pale dan ker, wi, se pa moun la pale, non, se dan ker la pe pale. Se koumsi la tou se ou ki soufri, epi, ou di, mezanmi, ou ki soufri koumsa, ou konpran, met dan santi sa, sa, me se dan ker li la pe pale, me kom ou kone Bondie kone sa ki dan, sa ki dan ker, Bondie kone ki, ou konpran ki li dan tet li, ou ki pa mole, ou ki pa janm mole lavi, me ou ki dan nou sitiasion difisil, e pou ki pou sa, ou ki dan nou, ou ki bagay, epi pou epi kounya, pandan paster la, pandan paster la, pandan paster la, le pou ferme legliz la pou 2 zour, epi pou la, li nan legliz. Pandan paster la, ki toultan se legliz, se konn di, epi pou zour pase dan sa legliz la, koumsi so moun la, pou al deryer, la, li pou la, li nan konti. Epi pandan paster la, li rete sa dan tet li, epi, ou kone mwa. Alright. Anou gade pou nou, anou pran koze a. Epi kounya, paster, dernie zour, paster vinn chita legliz la, pou l al fer sa l gen pou l fer a, mwa mo kone, sa paster tande dan bous predikater a, ki pe vinn preche a. Anou gade pou nou dan ki verse sa. Dan so verse 13 la, verse 15 la di, si sa di dan ker, bon, mo pou al pale dan kongregasion yo. Si mo fer sa, se trayi mo ta trayi moun ki ap servi ou yo. Se pou sa mo kalkile anpil, verse 16, pou mo konprann bagay sa, me se pa bagay fasil. Mwen, se pa fasil mem pou mwen. Jouk ler mwen te ale antre lakay ou, savedir lakay Bondie, pou mwen, jan mechan yo gen pou yo vini. Wi, ou mete yo sou yon simin glise pou fer yo tonbe, epi yo fini. Sa ou konn, avan ou atche ou, yo fini, yo disparet, ki telman yo fer. Segner, yo tankou yon rev pou ou, ler ou leve, ou bliye sa. Ler sa, mwen santi m dekouraze, sa te fer mal anpil. Mwen te sot, mwen pa t konprann nanye, mwen te tankou yon bet devan ou. Mwen mem, mwen touzour la avèw. Ou kenbe mem pou m pa tonbe, ou ban m konsey pou m pa ped simin. Ler fini, ou resevwar m lakay ou. Se ou mem sel mwen gen dan siel la, mwen pa gen lot. Se ou ki tou plezi m sou later. Kor m pe met a deperi, lespri m pe met a gaga. Se ou mem, mem Bondie ki tou fors. Se ou mem ki tou mwen. Se ou moun ki vire do ba ou pou al mouri, ou a fini et a ki pa kenbe parol yo gen. Mwen mem, dabor net, pou m rete bor kote Bondie. Segner, mwen, pou bien ma fer konnen tou sa la. Ou wè ki bel parol li repete? Ki vinn di ki moun li te ye, anvan li te vinn repete bel parol sa yo a. Anvan li te vinn legliz pou li te tande parol sa yo a, pou li vinn konverti a, ki te tou sa ki nan tet li. Verse premye, verse premye. Wi, Bondie bon pou pep Izrael la, pou moun ki pa gen move bagay dan konsians. Me pie m glise, li manke sape. Tikrak, mwen tonbe. Poukisa? Paske mwen te anvie bann moun ki ap fer gran mizer yo, ler mwen te wè jan mechan yo alez. Amen. Yon moun ki servi Bondie, retire je ou sou mechan yo. Paske lè w ap servi Trankil, li dir pou al Ezip dabor. Li komansman yo fini kiler, li finisman yo pa bel. Ki sort karimem ou ena pou swazi, pa vre? Ki sort karimem? Ou ena pase de zour an oter, ap manze bien, ap bwar bien, epi zot fini, ou pase tou sa net pou tou later. Tou bagay, saler ou sanze, ou sanze. Anpil lot mo kapav refize, sa kapav refize, parski nou pe fer de zour an Ayiti, nou ap dormi. Apre, si ou konpran pa si, sa la konpran. Wi, wap dormi dan enn ti kaz, sa la, avek bon miray, lezie red, nou kouche tou yo, avek nou la pou nou. Depi sa, souple, lor 2 matin, tou pandan pou manze, manze, ti manze, mersi, parski toultan, kan nou pa sot dan gade, pou yo vinn mete pou al rive. Se dan savann la pou ale, lakaz vwazinaz pou al marse pou zwenn. Epi kounya, depi sa pase, epi kounya, depi sa pase, ou pou dormi pli de apre, ou leve 8 er matin, 8 er matin, ou pou permet, ou ka Bon, moun yo, moun yo prefere. Eski le mwen mem avek ou konnen moun yo ki deor la, yo pa krwar? Parski si ou pa konnen, si ou pa konnen sa Bondie sere pou ou, si ou pa konnen, si ou pa konnen bon bagay Bondie sere pou ou, si ou pa konnen move bagay moun ki dan lemonn pou krwar, sa pa anpes ou koute Bondie. Sa pa anpes ou, sa pa anpes ou koute Bondie, pou tout moun. Sa pa anpes ou. Tou sa pa tout moun, sa, yo panse, yo panse, wi. Tout moun, tout moun, wi. Sa tout moun ap fer dan lemonn la, sa pa anpes ou. Sa pa anpes ou. Ou panse si ou desann dwa, ou pa kapab? Hein? Ou dwa kout pou mwen dwa. Hein? Ou dwa kout pou mwen dwa. Oh, non, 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 pa tro kout, non, pa tro kout, non. Ou pa kouri. Ki moun ka pran dwa, ki pa pran bezwin kouri. Donk, ki moun ka pran dwa, ki pa pran bezwin kouri. Pa vre? Or la, tou sa ve dir ke sa tout moun ap fer la, nou kapav, se pou sa nou swazi pou nou pa fer. Parski nou gon Sintespri ki di nou, rout sa, li pa bon, li ale ladan, li pa bon. E piske nou mem, nou an nou pie, e yo di nou lot vwa pa bon, nou fer. Nou konpran parski kote nou ye la, nou bon, nou bon, ya pa sa fer sa la. Donk, nou dwa pa sa fer la. Si nou pa dan la sa, ki diab ki ta manze? Amen. Nou bon kote nou ye la. Mem si nou bon, nou pa di nou bon, parski nou pa fer peche, non, e pa bon sa. Amen. Mo pale de kote ou ye la. Ou pa pou okenn maler k ap tann ou, ou pa pou okenn dife dan lanfer k ap tann ou. Donk, pou rezon sa, Sintespri vle fer moun konnen, annou selman li verse 1, apre sa, nou ap rete la. Donk, ou tounen dan Zan, Zan 16. Ki sa Sintespri vini pou fer, souple? Depi Sintespri vini dan Lapantkot, se sa l ap marse fer. L ap fer moun konnen erer, verse 8 la. N ap li verse 8 la, nou ansanm, souple. Li mem, ler la vini, moun yo rele Sintespri a, la montre moun lemonn yo, jan yo dan lerer sou kestion peche, sou kestion sa ki drwat devan Bondie, sou kestion zizman Bondie. Bondie ou la, se enn Bondie reme li ye, se enn bon Bondie li ye. Me ler ou fer bagay ki mal zordi a, ou pey demin si Dieu veut, ou pey apre demin, li gon zizman. Zizman pa tonbe sou ou. Apre, nou met kite Bib la, nou pa bizin. Si pou zizman Bondie sa pa tonbe sou ou, sa pou fer souple? Pandan ou nan move rout la, kounya avek ou, ou retounen, ou pa gagn zizman pou ou, an. Pou sa, parski ou pa kite dernie zour arive. Kouma ou fer konn sa? Kouma ou fer konn sa? Ou pa kite dernie zour arive sou ou, zizman Bondie pa tonbe sou ou. Kouma ou fer konn sa? Lakoz ou kite mal, se pep la marse tou le tan. Vwala, sa, leson, li vinn konnet, li vinn konverti, li vinn kretien, li vinn konverti. Li bizin detrir moun, ah wi, detrir moun pa kapav anpes ou. Si fer sa ki mal pa kapav anpes ou, e ki sa kapav anpes ou sove, se si ou rete dan, ou kontinie mem, ou mem, ou ap fer, ou kontinie ladan, epi kounya zizman Bondie tonbe sou ou. Si ou te koumanse fer, ou te fer sa, e lemond la, ti mem diab la, ou ti fer, pa tou, ou sa, sa va tonbe sou ou, Bondie ap delivre ou. Donk, nou ta espere, demann pou Lespri kapav aksepte trwa mo sa yo. Se lavwa, mem si ou sorti legliz la, la, ou ale lakay ou, Bondie kapav mete mo sa yo dan lespri, nou dimoun ki fer kont servi depi osi. Bon, mo kone, bon, mwa, pa dir sa pou fer nou, nou pa konn sa, sa, yo dir, nou pa konn, se dimoun, Piske Bondie pale avek nou, nou dakor. Nou resevwar mesaz sa, ke Sintespri vle montre nou, nou dan lerer sou kestion pese, nou dan lerer sou kestion sa ki drwat devan Bondie, e nou dan lerer sou kestion zizman Bondie. Nou konn sa, vremem, kestion, ou pa kontinie. Yer swar, se enn bel okazion, nou pran enn desizion. Ou konn tou, a tout konsians, ou konn, si ou pa konn, Bondie vle, ou konn, dakor. Amen. Okazion, se la, se enn okazion pou